niimoodi Roman Sobtšenko Harju jalgpallikool laagrist ka meie ees 2-5, kahel korral läksite juhtima, et on see tulemus ikkagi kuidagi natukene kibe ja jääb nii-öelda kripeldama? Jah, ma arvan, et kolme värava vahe on natuke palju, selles mõttes, et noh, mänguliselt ma arvan, et see on natuke palju, aga Tammekal oli samamoodi palju võimalusi, mis nad ei löönud ära, me ei löönud mõned olukorrad, nii et seisu poolest on liiga palju, aga mängu poolest ma usun, et jah, Tammeka ikka kogenud meeskond, nad peaksid seda võitma täna. Samal ajal see, te läksite kaks korda juhtima ja te lasite mõlemal korral väga kiiresti Tammekal viigistada, et kas seal oli natukene mingisugune, läksid natuke meestel pead laiali otsas ära või et miks see nagu nii läks? Ausalt öeldes meil ka hooaja sees on sellised olukordi suht tihti juhtunud, nii et see ei ole kuidagi selle mänguga seotud, see on ikkagi meie probleem. No kuidas nagu tundus, et teie olete esiliiga meeskond, Tammeka on kõrgliiga meeskond, et kas ikkagi lõpuks nii-öelda ka selline Tammeka parem füüsis oli ka see, mis nii-öelda võib-olla selle vahe nii-öelda nii suureks venitab? Kui me mängime liigat, siis me maksimum võib-olla peame kaitsma mängu jooksul 5 minutit järjest. Keegi ei pane meid suru alla. Me ei ole sellega ka nii palju harjunud, et poole hooaja pealt pooled meeskonnad meie liigas panevad bussi lihtsalt ja me peame neid seal lahendusi leidma. Ehk siis see ei ole natuke harju, noh, see on natuke harjumatu meie jaoks ja ikka jah, kuskil see väljaku, et ikkagi me kodus mängime kunstil ja siin on muru ja kuna ilm on ka siuke märge, päris pehme väljak, ikkagi jalgadel on ka raske. Nii palliga kui ka pallide jooksmine, see annab tunda. Samal ajal ikkagi oleme ausad, härra Sobtšenko, esiliigas olete te üsna kindlal liidrikohal ja järgmiseks hooajaks just kui Premium liiga koht terendab, et ka selles mõttes ikkagi tänane mäng oli ka selline väga hea õppetund ja mõnes mõttes ka tõe, et poistele. Ma ei tea, ma ei usun, et see on mingi saladus, aga eile treenis meil treener küsis meeskonnalt, et kuidas me teeme, kas me mängime plaan A-t, nagu me tavaliselt teeme või mõtleme mingi plaan B välja. Ja ootas meie vastust ja me kaua ei mõelda, me ütlesin, et me mängime oma mängu. Ehk siis ma usun, et nii treener tahtis vaadata, kuidas me sellele mängule lähme, nii meil oli ka huvitav ennast proovile panda. Nii et meil ei olnud plaan siin taga hoida midagi, me tahtsime mängida oma mängu. Ja vaadata, kuidas me mängime oma mängu kõrgema tempo vastu. Aga aitäh ja edu siis hooaja lõpuks! Aitäh!